Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Daytoy ti Timek Tinamnama, may sa Timek ngagpukpukaw aniapo Jesus umay manen, agsagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem ti dalan na. Naimbag nga orasyo gagayem, daytoy ni Pastor Vic Ariola III, kumagkablao kada kayo manipod dito'y studio tayo, dito'y Loma Linda, California, USA. Ti programa Timek Tinamnama ket mangigan manipod ti stasyon ti radyo, DGHT FM, The Voice of the Pacific, ti Timek ti Pacifico, ti DGHD FM, ket paset itan ti Adventist World Radio. Kablawan mi amin dagiti dumdumngeg, kadagiti nasurok nga inem apulo anas nasyon, nga pakaabutan na ti programa Timek Tinamnama. Ti programa Timek Tinamnama International, ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. Agyaman kami tanda kay peladita, sumangbay dati ang programa ti tunggal Domingo. Katagyaman kami ti ayat ni Apo Diyos, ti insad na dati programa tayo Timek Tinamnama, ti sao ni Apo Diyos nga agpay kadatay amin, kadagiti kamudyanan nga aldaw. Katita, agkararag tayo. O Diyos mi, am nagayat unay, agyaman kami. Taday tayo programa Timek Tinamnama kat dumanon akas maysa nga naimbag nga damag. Kadagiti amin nga luglugar sa dinuman apagurasan iti lubong nga pakadanunan na. Ikararag mi dagiti amin nga pamilya. Dagiti agladladingit gapu iti panagpasina dati ayaten dati biyag. Madaan kami tinamnama iti naindaklan nga karini Apo Diyos. Naagungar tu dagiti ayaten mi ti biyag ket tumipon kami tumanen kadakwada. O Apo bendisyon namet dagiti pamilya kasapulan iti tulong. Dagiti awanan ti trabaho, loktam dagiti ruangan. Dagiti anak adda dagiti pagadalan ken kastamet Apo. Dagiti parparikot iti panagasawa ken pagtaengan pangasim Apo tadda kakadi. Nga sumangbay ka dagitoy nga kakabsat ken gagayem. O Apo anyan nga nagimbag nga panunuten. Nga dati naasi nga Dios. Nga si ayat ken nakasagana nga dumngeg kadagiti amin aparikot mi iti panawen ti panagdukot. O Dios agyaman kami. Tasong batam dagitoy apakpakasim agsipud ta tinawat mi ida. Tinapate ganagan niya po may Jesus. Amen.
Kabayatan ti panpannagnag ijay Waikiki ijay Honolulu ti maysa nga aldaw isut ragsak mi nga mapan magmagna iti agsapa. Kabayatan ting kampanpannagnad ti maysa nga baket. Lalabit iso dayto ti grandma nga kunada nga ipasyar namat dito Hawaii. Nagitoy nga apo ko na at 5 nga apo ko na. Kaya't kabayatan ti panagin inanamit ting kampanpannagnad dayta nga bigat ijay Waikiki ijay Honolulu, Hawaii. Nangnagak nga kunain daytoy apo da nga baket. At dagamin nagsaludsod kadigiti ubing no kasano nga naparswa iti lubong. Kasano nga pinarswa ni Apo Diyos ti napintas launay, amabuya, iti baybay, iti Hawaii. Ket ti ubing kinana, lula kasano nga napaadda ti tao. Ket nangagak nga kunada di apo nga baket, amuyo ubing kinunana. Idon unana nga tiyempo, iti datayo ket saan pay laeng nga tattao, nagbalin tayo nga igres. Ket manipod iti igres, nagbalin tayo nga alot-tiit, kinunana. Ket manipod iti panagbalin tayo nga alot-tiit, nagbalin tayo nga alibot. Ket panagbalin nga alibot, nagbalin tayo nga banyas. Ket kalpasan na dito nga banyas, imology kayo, ket nagbalin nga bakes, songgo. Ket iditin mo puwak, manipod dijay kayo, dahi di songgo, na putid, dahi di ipos na, ket nagbalinan nga tao. Kasta ka diti isursuro tinasantuan nga surat. Na naggapu tayo kadagiti an animal. Adatat iti batay may papan iti sensya, may papan iti evolusyon ken creation. Kung tinasantuan nga surat ibaga nagagayem iti naimbag ken man nakabalin nga panangparswa ni Apo Diyos ti tao. Kata asino erod ti namarswa ti lubong. Ken kasano nga ti tao imay dito'y daga. Anya ti naggapuan dagiti agkakapintas ken agkakabanglo asabsabong. Dagiti tumataya bilbilit kay kayo ken an animal ken dagiti napintas nga hardin ngaglawlaw ken ti baybay a makita akas ti napintas nga igid iti baybay iti Waikiki sa Hawaii. Ti Biblia laeng gagayem iso laeng ti pakaamuan tayo ti umisu nga sungbat ket anagen tayo iti adal tayo ti daytoy aldaw ti pakasaritaan iti panakaparswa iti lubong. Anya kaditi nagtaudan ti material a universo. Kinasantuan nga surat di libro ti Genesis, Kapitulo 1, versikulo 1, kunana ti kastoy. Idi po nga na iti Diyos, pinarswa na dagiti lang langit ken ti daga. When din unana di po nga na ni Apo Diyos, nagsao, ket napaadda, amuyo gagayem, iti Kapitulo 1 ti Genesis. Ibaga na dito iti panakabinsa-binsa, ken iti panakay ted iti adal nga babaen ti panagsao ni Apo Dios napaadda ti amin. Adda dagiti 7 aldaw nga ibaga ti nasantuan nga surat ti Kapitulo 1 ti Genesis. Iti sistema iti panakaparswa iti lubong. Anya ti napasamak ti umunang aldaw na mapantayon di Kapitulo 1 ti Genesis, iti umunang aldaw naparswa iti lawag ken sipnget. Ken tinagsinaan iti sipnget. Dayta naramid ti umunang aldaw. Ti may kaduang aldaw, isu naramid ti tangatan ken dagiti dandanom na nagsinaan dagiti dandanom. Dayta napasamak ti may kadwa. Iti may katlong aldaw, inarswa ni Apo Dios ti namaga adaga. Ket addada ti baybay, kastamet digiti ruruot,
digiti nagtubo nga kay kayo, ken kastamet ti agkakapintas nga aglawlaw. Anya tinapasamak, iti may kapatngal daw. Nagsaw ni Apo Dios, ket napaadda iti init, napaadda iti bulan, ken digiti bitbitwen na makita tayo ti tangatang iti rabi. Nadanmet digiti aldaw, ken digiti panpanawen, ken iti tawtawen, daytoy kakabsat na parso at may kapat ng aldaw. Ti may kalima ng aldaw, nagsao ni Apo Dios. At pagamualan naglaglagton digiti ikan, ken digiti tumatayaw. Anya tinapasamak ti may kanem ng aldaw. Babaen ti pannakabalin ni Apo Dios, nagsao, naparswa dagiti an animal, ken kastamet iti tao. Naaramid dayta, naparswa kagayem, iti may kanem ng aldaw. Anya tinapasamak ti may kapitong aldaw. Amuyo gagayem, ti may kapitong aldaw, kaskunahen ti libro ti Genesis. Kapitulo 2, versikulo 2, ni Apo Dios, pinarswa na daytang aldaw, ket nagina na, ket sinantifikar na. Isong adutat ta, dagiti tattao, agin ina natin may kapitong aldaw, taday tagagayem ket sagradong aldaw. Inted ni Apo Dios, isang katauhan. Dagito'y kakabsat ti panakasumarya, dagiti panakaparswa, iti lubong, manipod ti umunang aldaw, aginggan at may kapitong aldaw. Kasano kadi, ti panakaramid dagiti langlangit. Ala iti Salmo 33, versikulo 6 ken 9 na lawag nga kunana ti kastoy. Daputi sao ni Hiuba na aramid dagiti langlangit, ken dagop dagiti buyot da gaputi sangaw tingiwat na, panagsao, ket natungpal, nagbilin, ket napatibkeran. Gagayem, no panunutan tayo ti kinaimbag, ken kinasayaat, ti panamarswa ni Apo Dios. San tayo nga matukod, iti kinaimbag, iti gapuanan, wano resulta, ti panagsao ni Apo Dios, ket napada. Ni Apo Dios. Gapo isu, tinamarso ti amin, iti aglawlaw tayo, ken kadagiti makita tayo. Nagimbag ti panangibaga ni Propeta Isaias, di Kapitulo 40, versikulo 26 ken 28, kunana, itangad yu. Dagiti matayo ijay nga. Ket kitain nyo na sino tinang parswa ka dagitoy. Isu a babaen, iti panangi bilang na, irwar na dagiti buybuyot na, isu inaganan na, idaamin. Nagaputi kinadakkel unay, ti kinamanaingol na, tagsipod, tanapigsa ti pannakabalin na, awan ti agkurang, uray no maysa, perfecto, ti resulta da ito'y, na panamarso kaniya. Dati agnanayo na Diyos, ani Hiuba tinamarso ka dagiti ungto ti daga, saan gagayen? Ako mapoy kendimet mabannog, awan ti panakasukimat, iti panakaawat. Anagen tayo digito'y nasasaw, iti mamadto nga Isaias. Ipakita na tayo, kada tayo, dagiti nakaskas daaw nga aramid ni Apo Dios. Amuyo, diyon onana. Ni Kristo a birbo, ken Apo tayo, tinangparswa ti amin nga banag. Pinarswa ni Apo Dios, dagiti lubong babaen, iti anak na. Gagayem ken kakabsat. Kasano kadi, ti panakaadda ti tao. Apay ngadda ka, apay ngadda tayo, anay raman ti panakaparso dito'y lubong. Iji Genesis 2, versikulo 7, kinunana dito'y, gaputi pamati, maawatan tayo, adagiti lublubong na bukil na gaputi sao ti Dios. Gapuna, ati makita saan, anaramid kadagiti pambanag nga agparang. No, mapantayo tinaunag nga panagadal.
iti kapitulo 1 ti Genesis. Ibaga na dito'y natunggal aldaw apam marswa. Ket adda dayjay nakaskas daw nga panangisao ti Dios ket napada. Apay-apay nga naparso ti lubong. Sa lunsod ko tatay, apay nga naparso ti tao. Mapantay ito tatati kay papanan na tinaununag pay nga panakamo no apay nga adda ka dito. Apay nga adda anaparswa. Ngem gagayem iti manen libro ti Isaias 45 versikulo 18. Kunana ti kastoy pinarswa ti lubong tapno pagnaidan tayo. Kastoy ti kuna ni Hiuba na marswa kadagiti lang langit. Ti Diyos anang bukel kanang aramid iti daga. Isu nga nang pasingket ken kuana ken isu pinarswa na saan nga ungaong abinukel na tapno isu ti pagyanan siya ni Hiuba ket awan sa bali ket amin abanan napaanda. Nagimbag ken nakaskas daw ni Apo Dios ti panamarswa na kada tayo. Kahit kuman nga sagidon tayo dagiti sangapulo akang runaan nga anag tinaturelesa anay parangarang kada tayo ijay kapitulo 1 ti Genesis. Anya dagiti sangapulo nga mangipakpakita nga man nakabalin ti panagsaw ni Apo Dios ket napada. Ti umunang kapitulo ti Genesis. Ibaga na dito'y tinakaskas daw nga panagsao ti Dios kinunana ket napada. Mapantayo ti umuna. Umuna gapo ti panagsao ni Apo Dios. Pinarswa ti Apo tilawag. Versikulo 3. Kapitulo 1 ti Genesis. Isu nga tilawag. Isu nga makita tayo dagiti arubayan tayo. Isu nga mabalin tayo ti mapanagtrabaho ta. Adalawag. Ken masapulan tayo iti sapsapulan tayo ta. Adalawag. Kunada dito'y pinarswa ti Apo tilawag. Anyo ti may kadwa? Pinarswa ni Apo Dios ti tangatan. May katlo. Mabayan na ti panagsaw ni Apo Dios insad na ti pagbedngan ti taaw ken daga. Nakaskas daw ya. Ket may kapat agarian dagiti mulmula nagpatubo ken ti kakita da. Mapasarakan da ito ti kapitulo 11 ti libro iti Genesis kapitulo 1. Ket iti may kalima inted ni Apo Dios ti aldaw bulan ken klima ken dagiti panagliklik mo ti init bulan ken daga ti desdesdan versikulo 14 ibagana. Ti may kanan mabaylan ti panagsaw ni Apo Dios may isa kadagito isang apulo akang runaan na anag. Ti may kanan pinarswa ti Dios dagiti tumataya. Dagiti lames ikikan ket tunggal may sa patauden na ti kakita na metla. May kapito, nagsaw ni Apo Dios ket pinarswa na dagiti an animal nga amo ken atap patauden na dagiti kakita dapat lain. Babae ti panagsauna napadda dagito. Ket mapantayon DJ may kawalo nga anag tinaturelesa nga inted ni Apo Dios. May kawalo na isalsalumina ti panang parswana ti tao. Ito yan gagayan. Naparswa tayo ket may kanem nga daw dayta. Dito'y anag nakaskas daw nga panang plano ni Apo Dios ibagana dito'y na naisalsalumina ti panang parswa ni Apo Dios ti tao. Ket mapantayo kakabsat iti may kasyam inted na tilinteg ti panagputot ti tao. Isungadan ti tao may yanak gapu ti nakaskas daw nga pan nakabalin ni Apo Dios no apay nga sikakan siya napanda nayanak ken di makkel ditoy alubong. Mapantayon ti maudi may kasangapulo nga anag ti naturalesa.
Babay di pa nagsaon ni Apo Dios. Inted na titaraon ngagpaay. Titao. Han na tayo binaybayan ni Apo Dios. Idi pinarswa ni Apo Dios iti lubong. Aduda dagiti prutas. Aduda dagiti nakaskasdaw nga natnating. Aduda dagiti makasalibukag na pinarswa ni Apo Dios limpay na titao. Isaludsud ko. Kada kaya amin kakayem ngagdingdingeg iti daytoy akanito. Anya dagiti prinsipyo nga insad ti Apo apan nakabalin ti tao ijay kapitulo 2. Idi insad ni Apo Dios ti tao di hardin ti Eden at dagati upat abanag nga panakabalin. Patay imbagak ti panakabalin ni Apo Dios sa nga puro. Yan tatanyamot dagiti mabalinan ti tao, kabayatan ti panagyanda. Iji hardin ti Eden, iti naparswada. Numapan pa yun gagayem. May kadwa kapitulo ti Genesis. Dagitoy, dagiti insad ti Apo, nga pag kababalinan ti tao. Kuna natin muna. Sinitar ti Apo ti kababalin nga agsabado. Agnilin ti Sabado. Inaramid na ti may kapitong aldaw anasantuan. Daytay nekkan ni Apo Dios ti gundaway ti tao nga ginana. Ti may kapitong aldaw. Dayta ti baga ti nasantuan nga surat. At may isa nga padi nga gayem ko. Ket nagbalin nga ngilngilin ti munang aldaw akas panang nadal na iti seminaryo. Ngem di pinadas na nga binasa manipod Genesis aging gana iti Apokalipsis. Hana nasarakan sa jay na Domingo ti pagnilinan ti tao. Awan ti linteg ni Apo Dios nas masuktan tingilin manipod iti may kapito nga may yalis iti umunang aldaw na iso ti Domingo. Iti gayem ko mapadi maysan nga mga kasabakas kanya. Apatyen na ati Sabado, idinalpas ni Apo Dios ti panamarswana, nagina nati may kapitong aldaw. Sabado, gagaya. Binindisyonan na. Sinantifikar na. Bajay, yung mula. Nga pa nakabalin, ti tao, gundaway tayong agnilin, iti aldaw a Sabado. Inaramid na ti may kapitong aldaw anasantuan tapno datayo ket pagnilinan tayo. Alapit dadanto pa dagiti adal nga kayat ko nga iburay kadagiti masangwanan na broadcast tayo. May papanti pudno a panagnilin, akas panagnilin ni Apo Dios. Adalan tayo dayta ti masangwanan kaya. Apan tayo ti may kadwa. Inted ti kababalin nagtrabaho ti tao. When itnenal daw agtrabaho tayo ngem ti may kapituan niya. Aginana tayo agsipod ta ni Apo Isus isu na ginana. Alakit amin ngal daw na manipod ti umunay gana ti may kanam aging ti may peto parpareho da dagitoy na pinarswa ni Apo Dios. Isu gundaway tayo ti agtrabaho manipod ti umunang aldaw gana ti may kanam. Ngem na isang sangayan ti may kapito na nag-intet ni Apo tayo nga Dios ti ehemplo apan naginana ti aldaw as Sabado. Naimbag tagaramid, di kita naimbag nga bambanag iti Sabado. Alain tayo nga ginanano, di ket di. Ragsaken tayo pa, iti panawen tayo, iti familia. Parang ragsak tayo, nga kitain na iti pinarswa ni Apo Dios. Haladay tayo isupay iti panagdaydayaw. Panagdaydayaw tayo iti Apo. Agsipot tayo ang aldaw, na isang sangayan. Ngayon saan ni Apo Diyos ka na tayo. Mapantay ka kapsat, ti may katlo. Mapanakabalin gintin ni Apo Diyos ti tao. Insad na iti kababalin nga panagparbeng. Irwam ti panangituray iti bagi. Irwan abigbigen ti panangtagikwa ni Apo Diyos. Muyo inted ni Apo Diyos. Iti kayo ti imbag kendakes nga isuday jay ti pakasubukan ti tao, wag matalit da iti hardin ti Eden. Ti may kapa.
Inted ni Apo Diyos, titi masina apanagasawa. Isu katataada, iti panagasawa, nagiti tattao. Nadalos apanagasawa. Akas pamuon, iti sosyudad, ti iglesia ken iti panangparangay, panangpadu, dagiti tattao ngagnaen, iti daga. Digiti upat, nga pagkababalinan ti tao, insan ni Apo Diyos kapitulo 2, tapno tayo, ragsaken tayo, ti panakaparswa tayo. At insad ngayon sa ni Apo Diyos. At damat digiti bambanag ngayon saad na naragsaken tayo. Kas resulta, iti panakaparswa. Nasaya at launay ngayon nadal tayo gagayam. Ay so amin inaramid ni Apo Diyos kat agragsak tayo ti panakabalin na. Inaramid ti tao nga awan ti pagkurangan na. When inaramid ng awan pagkurangan. Ngem, gaputi basol imay iti lubong. Nagbaliw iti retrato ti kasasaan ti panagbiag tayo. Adalan tayo kadigiti sumarsarorong apanagadal. Anya tinapasamak iti sembrek ti basol iti lubong. Ngem no anagan tayo tinakaskas daw nga panamarso ni Apo Diyos. Ijay Salmo 51, versikulo 10. Ibaga na, parswaem kanyak, tinadalos a puso o Diyos, ket paparuan ti may sa analintag ng Espiritu, iti uneg ko. Numabalin nga pinarswa ni Apo Diyos. Ti pitungal daw, nagiti nakaskas daw, nga ragsakan ti tao ita. Kapulay ti panagsauna, ket napada, anyan tulangatan, intun parswaen ni Apo Diyos ti puso tayo, ti may sa anadalos a puso, ket mapabaru na ita panagbiag tayo. Hindi na minsan napanawen, nagpasyara nga napan ti balasi tao, sipot na tayo ket mga kasaba tayo. Kasaba tayo ti damag ti Ebanghelyo. Iti dayta nga syudad, iti dayta nga pagilyan ti balasi tao. Adamay sa nga agasawa, anapak nang, nangawis kanyak, iti pagtainganda. Kinagsipot na napanak ng rabii, iti naimbag launay, kanapot nung awis, na gito agagayem. Kinurada kanyak, Pastor Ariola, no mapangka dito veranda mi, makitam digiti pagkalkalatkat nga mula. Ket makitam nga dati busol da nga puraw. Amom kinunada no dumtengen ti ililinek ti init. Kabayatan ti init kilumlumnek, ijay laud kinunada. Mangrugi metten nga digiti nga busol agukradda. Ako kradda nga sabong katrumwar, iti ayamuom na, napanglo, asabong tigapuanan na, apaman nga aglukat na. Inururay ko nga lumnek ti init. Sakbay kami amang rabi, akasaawis na kito'y gagayem, iti dayta nga syudad. Agpaiso gagayem. Idin iti init ketlom neken iti laot. Alistol na digito'y nakumalkalapkat, nadaan ti busol apuraw aglukat da nga agaapura, aglulumbada nga agaapura nga aglukat. Apagamuan maangot mi malang abmin digiti agkakabanglo na bangloonay nga yamom dayta nga sa. Kas nga ko lang makikita ti ima ni Apo Diyos. Namang sagsagid na gito'y puraw abusol ng aglukat da nga sabong. Ket idiapaman nga ti init, ket limneken, ket sumangbayen iti rabi. Di gito'y nga sagsabong at dadan nagkepet,
nagsublida, iti formada, apuso, iti dayta, nga beranda, mula dagito'y gagayem ko ng awis kanya. No ni Apo Diyos gagayem, mabalin na, no kraden dagita nga busol katagbalinda nga sa atin. No mabalin na, ni kanta yamon tinabanglo, kasasad kagayem. Anyan tulangatan. No sagidan ni Apo Isus dagiti bas, dagiti biyag tayo. Biyag tayo ang nagpaso. Biyag tayo ngay madayo kini Apo Dios. Biyag tayo nga saan tayon masursurutan tilinteng. Anyan tulangatan no dayta nga ima ni Apo Dios unorami na sagidan na dagiti biyag. Tapno balbaliwan na tayo. Tapno pasantuan na tayo. Tapno ikagay tayo dahil kinasanto kaysa ni Apo Dios. Anyan nga nagimbag na pananunan. Matiday tingal daw, agur-uray ni Apo Isus kaya. Nasagidan na tibiyag mo, tapno pagpanawan tayo naman. Agur-uray ni Apo Isus, nasagidan na ti pusom, tapno saan mo napatangkanan, no di kati paluknungam katluknang, tapno sumrek ti manubot. Tapno pagbalinan na ka nakas anak na alalaki, isagana na, ti panakaisalakan mo, ken kastamit ti panangalaw na ken katapno pagbalinan na ka, abaru apars. O naging bagti baga ni Salmo, Salmista David 51 ti Salmo, ulitek manen, versikulo 10. Parsuaan kanyak tinadalos a puso o Diyos. Ket pabaruem ti maysa analinteg nga espiritu. Iti unet. O Diyos mi, ang managayat mo. No pinarsuam ilubong na kita kakapintas nga resulta gapulaan ti panagsaw. No pinarsuam ti lubong nga pagnaidan mi ket ragsaken mi ti panagnaed mi. Anyan tulong at anapo. No ti daytoy ngal daw ken daytoy akanito. Sagidan na kami. Parsuam ka na kami ti baro a puso. Baro a biyag. Tapno agnaed kan kada kami, ket sumurot kami, kipagayatang. Pagyaman kami, Apo, na kita ito'y naldaw. Luktan min ti puso mi. Luktan min ti puso mi. Ket pastrakendakan, sikan ti mangituray kadagiti panagbiyak mi. Nabiyag kami anaragsak. Nagururay dayta na indaklan a panagpa. Na kami agraman dagiti familya mi gundawi min tumet kadiya. May salakan ita pagadiya. Agsipot at tinawat mi amin dagito. Pinapatay ganagan na po Jesus. Amen.